Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2025 ning January shata 14 ya, maji ta 16, ningja ganrum shana shiga ni hpe ngai Nhkum Hta Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Sadung ginwang, Sadung ginwang daw hte Shangaw ginwang daw, Kambaiti ginra hpe lai wa sai 2024 ning November shata 20 ya shani hta, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap kaw nna gasat padang dip la lu sai ginra re majaw, dai ginra hta kani nanghpam matut hkai sha ai lam n galaw na matu hte, nanghpam hpan yawng hpe jasan kau na matu, mare masha ni hpe Sadung ginra pat jasan komiti ni gaw nanghpam ningmu jahpaw ai re hpe chye lu ai. Kambaiti ginra masha ni law malawng gaw, Myen hpyen dap a lagaw lata tai ya nga ai NDA-K hte Pyithu Sit ni kaw nna tara shang ahkang jaw ai hte, kani hpe madung kan bau bungli hku nna galaw sha lai wa sai re. Wunpawng mungdan shanglawt asuya up hkang ginra rai sai majaw, ginra kata kani hkai shatut ai lam sep kawp n galaw na hte, dut paga galaw ai ni hpe mung jat ja ahkyak la na lam tsun ningmu jahpaw ai re. Sadung ginra kani nanghpam pat jasan komiti kaw nna mung kani hpe n hkai sha na matu tsun sadi jaw da ai lam nga ai rai tim, ginra masha ni kaw ga baw amyu myu jahpai nna, kani bai hkai sha wa ai htinggaw 170 daram nga ai re. Kani yi bai galaw wa ai mung mare masha ni hpe ningmu jahpaw hpaji jaw ai lam galaw nna, kani ya malai kaga hkai sha na matu tsun jahpra dan ai lam mung galaw nga ai re hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Dinghta ginwang ginjaw komiti tingnyang up kaw nna, Dinghta ginwang ginjaw, Mungmyit ginwang, Namhpaka ginwang, Guthkai ginwang kata ni hta nga ai magam gun ni, mungchying mungshawa ni hte hkrum zuphpawng lamang hpe, lai wa sai January shata 6 ya shani kaw nna, January shata 14 ya shani du hkra, n-gun jaw hkrum zuphpawng galaw la lu sai lam chye lu ai. Hkrum zuphpawng lamang galaw hkawm ai hta, Dinghta ginwang ginjaw komiti tingnyang up Du Kaba Hpau Je La Tawng hte, ginwang ginjaw komiti salang ni shang lawm ai re hpe chye lu ai. Hkrum zuphpawng hta, Dinghta ginwang ginjaw tingnyang up Du Kaba Hpau Je La Tawng kaw nna, rawt malan hkrun lam hte seng ai lam, hpunau rawt malan hpung ni hte seng ai lam, kahkying gumdin ra ai lam, kani nanghpam hte seng ai lam, hkamja lam hte seng ai lam, hpaji hte seng ai lam, magam dap hte mung shawa a lam ni hpe matsun maroi shatsam mungga shaga ai re. Dinghta ginwang ginjaw sutgan dap du, Du Kaba Zau Mu Hka Mai kaw nna, mungdan sutgan dap a lam hte ahkun hkawn se hte seng ai lam ni hpe tsun jahpra dan ai lam galaw nna, Dinghta ginwang ginjaw ningtau up hkang du, salang kaba Hpau Daw Tang Ji kaw nna mung, up hkang dap hte seng ai lam ni hpe tsun jahpra dan ai hte, Dinghta ginwang ginjaw amyu shi komiti ningbaw Maran Hkawn Nan kaw nna mung, mungdan gawgap ai lam hta amyu shi ni mung grai ahkyak nga ai lam hta lawm ai lam hpe tsun jahpra dan ai lam ni hpe galaw la lu sai re lam mung chye lu ai. Dinghta ginwang ginjaw kata, dap ba masum tup nga ai rai nna, ginwang kru dap dung shi nga ai hta na, Namhpaka ginwang, Guthkai ginwang hte Mungmyit ginwang ni hta sa du kawan hkrum tsup la lu sai rai nna, lai wa sai ten ni hta mung, kaga ginwang ni hta sa du kawan hkawm la lu sai re hpe shi sawk Aze tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.